Hey, les petits potes, j'espère que vous allez tous bien. On se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo. Je viens de voir que Bruno Graffer s'est fait un nouveau tatouage. En ce moment, je suis à fond dans les tatouages et il demande qu'est-ce qu'il voudrait comme, enfin, qu'est-ce qu'il pourrait se faire comme nouveau tatouage. Et je me suis dit, et si je lui dessinais le prochain? Donc, Yemesuni d'une nouvelle feuille. Et c'est parti. Une bonne paire d'yeux. Un petit truc qui ressemble à un graphe. Donc là, j'ai rajouté un petit peu de couleur dans ses cheveux intergalactiques. Avec un petit peu de noir, comme vous pouvez le voir aussi. Ses yeux éclairés par l'éclat de la création. Il en sourit d'ailleurs. Voilà, donc j'ai réarrangé un petit peu ses cheveux, j'ai mis un effet de profondeur. Enfin, j'ai rajouté du noir sur la gauche. Voilà, des petits traits par-ci par-là, ce qui qualifie mon style. Et en espérant que ça te plaise, Bruno, hein. Un bisou à toi, Bruno, et likez, abonnez-vous.